Hello, by Absong, Jotono no Lamsago, and Tini video. Obo Hinki Sini Radha Kishnoni Mutainok, Gai Rath ni Salsa Sakang Baba Mutainok Sajok rimani Pungo. Jotono no Punka Ham, Tabo Hinki ang muiya Khongnanai Tongo, Khesari Songna Bagai, Tini si nokgo Rath Puja Tongo, Gang Takbono Bukur Khugui, Patla Patla ke Helapnai, Gai Norogani video no Puilan Si Paitak Zoranai Tong Baidi. Takalai bosoni muiya khumang akai suka ngata kwancha muiya khokbaya ko tai chuni tongko hingke ang trek ke khugui tongo tabo hingke bisima saw hini kisa basamani tabo ke ang muiya khumang miyong basana nini paijak hingke ani muiya to khuskokbaya ko naidi borok bosong naitok tongbai kya narokna naitok jabai comment kisa baidi ang kai to samung rok kai paigya hingke borok no ke lengma rok pogui tango Gejeng sal habiasa no borok no phaima naiphaio. Tabo hingke muiya rok khukpai denta helabui tongo tak hingke phungni mai chanai hingke norok nukuna dal bwtui tei beloso rukjak tei alok baja mosodeng yango hingke kaki mwtaio bosingna bagui prosad rok ready khlai tongo. Tabo hingke puja rok pai akonoi prosad rok baglai tonglaio prosad chababani pore hingke lut sana kok hingke angbo tini khe lut rok khosai nainai hingke ang tam khosai mankha norok naitong baidi do.
mo video asonong sinai jotono hambai puilan si paitak jora nai tongma bagui. De bahai jaka comment kisa badi.